Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá keén asó? Bála asó bóli acá gorír. Aññí yó ki así? Bála así. Aijja cúru goijjóm dé grade 3-r ekkán kaáji loiyóre ki goijjóm? Cúru gorim. Toi onorá cúndor goríyore no thaniyóre saibá bóliyore acá gorír. Eçé hotágan óibo dé teacher loiyóre, student loiyóre hotágin solibó. Toi teacher dahá zadde fuattú kessú fusár gorór fán lager. Toi fori sailé ottóyum onorá cúndor goríyore no thaniyóre saibá bóliyore acá gorír. Toi onorá saibór agottún añár sóbokkuare like, comment, share goríba, bell icon ore on goittó no fóraibá. Yían añár torfóttun onoráre ki gorá zar, request gorá zar. Kiyá yar age yó onorá endilla goijjó dé no thaniyóre saiyó dé lot faiyí, ar beci beci ki goijjó, share goijjó dé yó lot faiyí. Étella bóli onoráre añár torfóttun e hotágan message diya zar. Fori sai, အခန်း 5။ ဘုန်းဘု ကလေးတွေသင်္ခါရ တိရစ္ဆာန်ရုံလေးသွားကြမယ်။ ဘုန်းဘု mani kissá ókkol, ကလေးတွေ mani gura gura cóñço cóñço kissá ókkolore, သင်္ခါရ cíki cíkiyore, တိရစ္ဆာန်ရုံလေး, တိရစ္ဆာန်ရုံလေး mani တိရစ္ဆာန် hoódde januar táke dé, januar ókkolore fale dé, ekkán gíra diyore ekkán ítara ki bana, zoo bóli hoó Inglicor mazé, တိရစ္ဆာန်ရုံ eri. Januar táke dé rum, januar ókkol fale dé rum bóli hoó. သွားကြမယ်, januar ókkol fare dé, sairó dhákottún januar ókkolore gíra diyore fale dé kamara. Bagan ó hoit faribá. Onorá ziyán mone hoó yían hoit faribá, kamara yó hoit faribá, rum ó hoit faribá, bagan ó hoit faribá. သွားကြမယ်, éçe zaiyum. Abar sai, gura gura kissá ókkolore cíki cíkiyore တိရစ္ဆာန်ရုံ or mazé zaiyum. Siriyahánar mazé zaiyum. တိရစ္ဆာန် januar táke dé baganor mazé zaiyum. Nambor ကကြီး mazé ki hoódde sai? ပျော်ပျော်ရွှင်ရွှင်မေးကြမယ်။ Hoódde kúci háñci goríyore fusár gorim. မေး mani fusár gorón. Kúci háñci gorí goríyore fusár gorim. Toi fottóm cúrur mazé ဆရာမကြီးလေး, seramaye fusár goríbo dé dahá zar. Serama zehán nam diye seramaye fusár goríbo. ဆရာမ, ailla kala asé dé íbar nam, íba óiye dé ဆရာမ. သားရေ, သားရေ hoódde teacher ókkole, serama ókkole fuaindóre ki dhake? သားရေ dhake, သား hoiyóre dhake. Íba သား dhaikké dé kintu nam no, nam ekkán asé. သားရေ မောင်ဌေးမြတ်, fua íbar nam óiye dé မောင်ဌေးမြတ်။ သားရေ မောင်ဌေးမြတ် ဖြေပါဦးကွယ်။ Ó မောင်ဌေးမြတ်, tui hoódde zuab diyo no, endilla hoiyóre seramaye hoiyé. Fottóm cúrur mazé seramaye hoódde, သားရေ မောင်ဌေးမြတ် ဖြေပါဦးကွယ်။ Ó မောင်ဌေးမြတ်, tuñí zuab diyo no, endilla hoiyóre seramaye hoiyé. ဒီတစ်ပတ်ကျောင်းပိတ်ရက်မှာ ဘယ်ကိုသွားခဲ့သလဲ။ ဒီတစ်ပတ် mani e cáptar mazé. ဒီ mani e, တစ်ပတ် mani cápta, e cáptar mazé, ကျောင်းပိတ်ရက်, ကျောင်း mani iskul, ပိတ် mani bondó, ရက် mani dinor din. Hoódde ek cáptar iskul bondó óiye dé edin edin, ဘယ်ကိုသွားခဲ့သလဲ, hoódde hoçé hoçé giyíli. Hotá yían seramaye student ottu fusár loiyé dé. မောင်ဌေးမြတ် ttu fusár loiyé dé. Te ebara မောင်ဌေးမြတ် ye ki zuab de sai? ကျောင်းသား, iskulla fua báiye. ပွဲဈေးတွင်သွားခဲ့ပါတယ် ဆရာမ။ ပွဲဈေးတွင်သွားခဲ့ပါတယ် ဆရာမ။ ပွဲဈေးတွင် hoódde añára hoité Noiya Bazar bóli hoi dé eri. Añára hoóde mani Noiya Bazar uggúa ki aiyé, thoóñca aiyé. Éçe dhoilla bodhoilla noiya noiya ki jinis ókkol besé, óssa óssa besé. Íbaré añára ki bóli hoói, Noiya Bazar bóli hoói. ပွဲဈေး Borma hotár mazé ပွဲဈေးတွင် bóli hoó, Bañal hotár mazé Noiya Bazar bóli hoói dé eri, Noiya Bazaror thoóñca hoói dé eri. ဆရာမ, hoóde ပွဲဈေးတွင်သွားခဲ့ပါတယ်။ Ó siyama, ပွဲဈေးတွင် hoóde yíanor mazé aññí giyílam. Éla seramaye ki hoó sai, ဆရာမ ဘာတွေလုပ်ခဲ့သလဲကွယ်။ ဘာတွေလုပ်ခဲ့သလဲကွယ်။ Hoóde éçe လုပ် mani gorón, ki ki goijjíli. Siyamaye hoóde ဘာတွေလုပ်ခဲ့သလဲကွယ်။ Hoóde éçe ki ki goijjíli. Ébala fuaye ki zuab de sai, ကျောင်းသား, iskulla fua báiye. မုန့်တွေစားခဲ့ပါတယ်။ Hoóde éçe hoóde nasta háiye. မုန့်တွေစားခဲ့ပါတယ်။ မုန့်တွေစားခဲ့ပါတယ်, nasta háiye. ကစားဖို့အရုပ်တွေလည်းဝယ်ခဲ့ပါတယ်။ Endilla hoóde kéla de hoóde, endilla futíla ókkol, sóbi ola futíla ókkol kini ainní. Sára maiye ki hoó sai? သား ပျော်ခဲ့ရဲ့လား။ သား hoóde kúci laiggíl né? ဘာတွေ အထူးအဆန်းတွေ ခဲ့သေးသလဲ။ ဘာတွေ အထူးအဆန်းတွေ ခဲ့သေးသလဲ။ Hoóde éçe hoóde taajib mikká hoóde ki dekkíli? Sára maiye fusár lodde. Éçe hoóde tottú hoóde kúci laiggíl né? Éçe hoóde taajib mikká, ဘာတွေ အထူးအဆန်းတွေ ခဲ့သေးသလဲ။ Éçe hoóde taajib mikká ki dekkíli? Fuaye ki hoó sai? ကျောင်းသား သိပ်ပျော်ပါတယ်။ Hoóde bicí kúci laiggíl hoóde. ဆရာမ éçe hoóde bicí kúci laiggíl. အဲဒီမှာ éçe hoóde မျက်လှည့်ပွဲလည်း ကြည့်ခဲ့ပါတယ်။ Aññí hoóde éçe hoóde miyalla ókkol dekkí. Miyalla hoóde ki, mijikká ókkol aiyére, mani éçe dhoilla bodhoilla, mani thiañ foicá bana, luwár bútore luwá gala, ehón maiyafua uggúare morot banai féle, balure siní banai féle, íin óiye dé miyalla. Íin hoóde aññí hoóde dekkí hoóde. Taajib fete ki deikké? Miyalla ókkol bóle, yían bóle yítattú ki óiye? Miyalla óiye. Toi eçé tolottú hodún leká diyé, leká iín añárattú ekkán gorí diyé, arekkán añárattú gorá foribó. Fottóm cúrur mazé sual goijjé dé, iskul bondor thaimor mazé hoçé giyíli? Ete hoódde, aññí hoóde Puezedeng hoóde Noya Bazarot giyílam, Thoñcor mazé giyílam. Eçé hoóde ki ki goijjíli? Eçé hoóde nasta háiyi ar kélaibór hoóde sóbi ola hoóde futila ókkol kili ainní. Hoóde kúci laiggíl né? Fusár loiyé dé. Eçé hoóde ar hoóde ki dekkíli? Taajib mikká ki dekkíli? Hoóde kúci laiggé, bicí kúci laiggé, taajib mikká miyalla dekkí hoiyére fuaye zuab diyé. Tolottún ekkánor mazé gorí diyé, আমি နေရာ ဘာတွေ လုပ်ခဲ့သလဲ။ ဘာတွေ အထူးအဆန်းတွေ ခဲ့သေးသလဲ။ Iínoré ek gorí diyé, ar diyán añárattú gorá foribó. Ítar nam diyé dé Mountain Miye, neyar mazé Puezedeng, Thoñcat giyé, ဘာတွေ လုပ်ခဲ့သလဲ, eçé ki ki goijjíli, မုန့်စားခဲ့တယ်, nasta háiye, အရုပ် ဝယ်ခဲ့တယ်. Endilla futila, nocá ola jiníc ókkol kini ainné. Especial báfe ki dekkíl, mani taajib mikká ki dekkíl. Miyalla pue, miyalla pue ma ထူးဆန်းတွေ တွေ့ခဲ့ပါတယ်။ Ete hoóde ese giya deikké taajib mikká ki dekkíl dé, miyalla deké dé yían, ítattú ki óiye, gura hotá taajib mikká óiye. Nisottú sai, သူငယ်ချင်း အချင်းချင်း မေးကြရအောင်။ Hoóde fuañijja ókkol ekzone ekzone ki goró, fusár goró. Tinnúa guruf diyé, uggúa maiyafua loiyóre morotfua loi diyé, ar duwá morotfua diyé, ar uggúa maiyafua loi morotfua loi diyé. Toi yiáttun aññí uggúa gorí diyum, ar uggúa ar gín ódde dé ekkú dhoilla same to same, bekkín ekkú dhoilla goríyére goríba. Ami mane nam, nam óile aññí ki diyum, namor mazé mamma di, namor mazé ki di, mamma, mamma hoiyére di. Neya, neya mane တိရစ္ဆာန်ရုံ diyé nai. Fottóm cúrut zehón တိရစ္ဆာန်ရုံ asé, တိရစ္ဆာန်ရုံ di. Mamma တိရစ္ဆာန်ရုံ။ ဘာတွေ လုပ်ခဲ့သလဲ, eçé ki ki goijjíli? Eçé hoóde ki ki goijjíli? Ki ki goijjíli hoilé, မီးကျောင်းမှာ, မီးကျောင်း hoóde kuñróre. မီးကျောင်းမှာ အသား စားပါတယ်။ Hoóde မီးကျောင်းore hoóde ki hábaiye, gusto hábaiye. ဘာတွေ အထူးအဆန်းတွေ ခဲ့သေးသလဲ, hoóde tui hoóde taajib mikká ki dekkíli? မျောက်ကို ကနေပါတယ်။ Hoóde bandor ókkol naccíl. Yían ibáttu ki óiye, taajib mikká óiye. Endilla gorí goríba, abar tolottún ar uggúa diyé. Ami mane nam, namor mazé morotfua diyé, mommon diyé na, mommon. Neya, neyar mazé akaza di, akaza di. ဘာတွေ လုပ်ခဲ့သလဲ, eçé hoóde ki ki dekkíli? Eçé dodise mommon zagar mazé, esátolla namor mazé miya miya di faribi, su su di faribi, esátolla amir mazé di, su su, su su hoiyére di, neya, neyar mazé, neyar mazé ki diyó? Akaza, kéla ariya. ဘာတွေ လုပ်ခဲ့သလဲ, eçé ki ki goijjíli? Eçé ki ki goijjíli? ထောက်စည်း ထောက်ကစား ဖြစ်ပါတယ်။ ထောက်စည်း ထောက်ကစား။ Eçé ki kélaiye? ထောက်စည်း ထောက်ကစား kélaiye, mol kélaiye. ဘာတွေ အထူးအဆန်းတွေ ခဲ့သေးသလဲ, eçé hoóde tui hoóde ki de, giya, taajib mikká ki dekkíli? Taajib mikká óile esátolla နတ်ချောင်း ကရုပ် ဖဲ နတ်ချောင်း ကရုပ် ဖဲလဲပါတယ်။ နတ်ချောင်း ကရုပ် ဖဲလဲပါတယ်။ Hoóde နတ်ချောင်း ကရုre ki goijjé, fakkáraiyé dé yían hoóde íba hoóde taajib mikká dekkí. နတ်ချောင်း ကရု hoóde íba, íba sukór bail fata foijjonto, suk fíraite deri lage, íba fakkáraite deri nolage. Endilla íba ki dekkíl? Taajjub mikká yían dekkíl. Hoiyére banai di. Tóu tolottú ki hoiyé dé sai? ကလေးတို့ နောက်ထပ် သိရှိတာလေးတွေကို မေးကြည့်ကြရအောင်။ သူငယ်ချင်းကို မေးပြီး ရေးမှတ်ထားတာတွေကို အားလုံးသိအောင် ပြောကြရအောင်။ Hóde ó fua fuain ókkol, ó fuain ókkol, tuáñra hóde fusár gorí goríyeré hóde lekíyeré raikké dé hóde, íinoré hóde fuañijja ókkol bekkúne hóde zane fán hóde ki dó hoiyére dó, Sara Maye hoiyé dé yían. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.